Juon, ruo, jilu. Jisōs, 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 bar juon. Jisōs, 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 bar juon. Jisōs, Jisōs, Jisōs. Yes, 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 hallelujah. Yes, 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 hallelujah. Yes, yes, yes. Rauṇi Jeriko im raar kōjañ kein kōjañ ko im naṃōj ear wōtlọk Jeriko. Jete tōmak ke ewōtlọk Jeriko jān kapijuknen ko ad? Erup aolep me ej pinej, men ko me pinej jeraaṃṃan ko, men ko me rej itōn katak mour kein ad. Kōnke jej kwaḷọk ke ewōr juon Anij ilo rainin. Hallelujah. Rainin kwōj tōmak ke eṃōj an Jeriko wōtlọk jān men ko me rej itōn kajjioñ in pinej jān mour kein ad? Hallelujah. Erup Jeriko. Nōbar etaṃ Jisōs. Maroñ jouj im jijet. Amen. Ilo jibboñ in rainin, kōmij ḷotak wōt ilo laajrak in service in ad. Jete ewōr an men in āinwōt ilo jibboñ in rainin? Amen. Kōmij kajjitōk ippān kōrā eo juon jinet bwe en leḷọk aolep eddo ko ad, aikuj ko ad ñan Irooj. Eḷak in wōnṃaanḷọk wōt. Hallelujah. Ilo an music kōjeañ an eo me ej ba, emaroñ, emaroñ. Hallelujah. Jeḷā ke kōj armej kanniōk im bōtōktōk āinwōt in, elōñ aikuj ko ilo kōj. Ak ewōr wōt juon jipañ eo me ejjeḷọk jeṃḷọkin men otemjej ippān, eo ej ri kōṃanṃan ñan kōj. Ej Anij eo ej ad ri kōṃanṃan. Ijo kwōj jijet ie, kōjro juon wōt bōro ilo arro lelōñḷọk aolep men in aikuj kein. Ej wōnṃaanḷọk wōt. Hallelujah, Irooj. Nōbar eok Irooj. Kaeet eok Jisōs. Ej kwe im nejiṃ Jisōs, eo kwaar letok im mej kōn kōm. kwōj raelep. Im kōmij lewōj aolep men otemjej ilo juon wōt tōprak ilo jibboñōn in rainin Irooj. Kwe eo kwōj men otemjej ñan kōm. Im kōmij kajjitōk ippaṃ bar juon alen ilo jipañ ilo ṃōjañ ko am armej. Āinwōt ejjeḷọk men eṇ kōm maroñ e, ak eñin wōt ke itok ñan eok Irooj Jemem ilañ. Im bar reiwōj ñan eok im kōttāik būruōm im ṃōṇōṇō ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool bar juon alen Irooj, kotak aolep ro rej pād ilo pād im rej jab maroñ ṃakūt Irooj. Kwō pein kaejmour eo aṃ en uñūr er. Bōtōktōk eo aṃ en kabbōtōktōk ilo peḷaakin Irooj. Ij jar ilo etan etaṃ Nejiṃ Jisōs, eo ej am ri tōl ilo lọmọọr im men otemjej. Ejjeḷọk bar juon. Hallelujah. Kōmij kautiej eok im nōbar eok Anij ilo jibboñōn in rainin. Lewōj praise, aiboojoj ñan eok Irooj. Hallelujah. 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 Koṃṃool. Amen. Hallelujah. Amen. Ij riit tok ñan kōj ṃokta jān ad naaj bōktok men in leḷọk ko ad. Ak kakeememej kōj kōn juon kein jān naan kein an Anij. Ilo bok in Luk. Luk 6:38 ej ba, koṃwin leḷọk, naaj lewōj ñan koṃ. Joñak eṃṃan, joñi kōṃakūtkūti im jepḷọk naaj lewōj naaj mour ippemi. Bwe kōn joñak eo koṃij joñak kake, naaj bar joñak ñan koṃ. Jab kōtmāne bwe kwōmaroñ katak juon ni im kōwānini elōñḷọk ni. Kwōj aikuj katak bwijin ni im kwōnaaj bōk eḷapḷọk jān ni eo. Juon ni, kwōnaaj katak juon ni. Ke ej ba joñak eo kwōnaaj joñak kake naaj bar joñak ñan eok. Ejjeḷọk, kwōḷak katak juon ni, ejiṃwe kwōnaaj bōk eḷapḷọk jān ni eṇ. Kwōban bōk eḷapḷọk jān ni eṇ. Kwōj aikuj katak elōñḷọk ni innām kwōnaaj bōk leen ni kaṇ ñan kōwānini im elōñ pinju kwōmaroñ waḷọk, emaroñ waḷọk elōñḷọk pinju jān bwijin ni. Eban waḷọk bwijin pinju jān juon wōt ni eban. Naan in ej ba, joñak eo kwōj joñak kake, naaj bar joñak ñan eok. Im jab kōtmāne bwe kwōnaaj katak juon ni, kwōbōk bwijin pinju jān e, eban. Kwōj aikuj kalōk elōñḷọk jān joñan eṇ, im kwōnaaj bōk jeraaṃṃan eḷapḷọk jān joñan eṇ. Hallelujah. Naan kein, ijin, naan kein an Anij. Jet naan ko me remaroñ kakeememej kōj iien otemjej ilo ad jeraaṃṃan kake. Ij kajjitōk ippān tikōn Kelly bwe emaroñ wōnṃaanḷọk im kuloak jar kōn men in joortak kein ad. Hallelujah. Kōmij bar nōbar im kaṃṃoolol eok am Anij ḷapḷap ilo jibboñōn in rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon wiik kōm ar mour ilowaan. Kōmij lo ke iọkwe eo aṃ Nōbar etaṃ Jisōs. Ej pād wōt ippem. Kōmij itok ñan am lewōj men in lewōj kein am. Kar baj am wōt. Ak kōmij kaṃṃoolol eok bwe 90% ewōr am ie. Im 10% ej aṃ. Im men eo ej kōmij itok im kaṃṃoolol eok kake. Ijaje wōj pā kein renaaj lewōj ñan eok. Im ro rej jab maroñ Irooj, kwōmeḷeḷe jān tūroon eo aṃ ettoḷọk. Im kōjeraaṃṃan kōmwōj ilo am naaj lewōj ilo jibboñōn in rainin Irooj. Jeḷā kwōnaaj kōjepḷaaktok ilo elōñ kain wāween ko. Emaroñ jab ilo ṃani, a emaroñ ilo cancer, emaroñ ilo men otemjej Irooj. Bwe kwōj Irooj in men otemjej. Kwōj Irooj in lañ, laḷ im iuṃwin laḷ. Im eñin eḷap bwe kōmin kaṃṃoolol eok kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm jān iien ñan iien. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn rikaki ro am reḷḷap, ri pād rein am ijin, rikaki rein wōj. Im kōmwōj ilowaan ṃwiin Irooj, ro rej jab maroñ kobatok. Kōmij bar jar ñan er, kōmij bar jar kake er. Ij jar kake er ilo jibboñōn in rainin. bwe lokjak eo ilo ne ko neer ren mijak. Ilo āt eo etaṃ Jisōs. Ij jar ilo etaṃ Jisōs ilo jibboñōn in rainin. Im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Amen. Ekwe music en tōl kōj im jen wōnṃaanḷọk bōktok men in. Hallelujah. ilo Bethlehem. Iuṃwin jerbal kein jej pād ippāer. Kile rūkaki Lojin Alpio, ri-meḷeḷe rein ad. Remaroñ kōtḷọk ijin bwe jen maroñ kōkkoṇaar iien eo jej katak jerbal ippāer. Koṃwin kajjojo kūr bar ren rūkaki in Lojin, kobatok iien otemjej. Aolepen eklejia in barāinwōt. Ṃokta jān an ej wōnṃaanḷọk im kūrtok rūkaki in ad kōn an ke maroñ ke jutak ippān doon. Ilo aolepen jijet an jikin court, jej aikuj, rej ba jutak. Kōnke jej itōn honor e jeje ṃokta jān an itok. Ak jej aikuj honor e naan eo. Eo ej bōktok gospel. Enañin wōḷ eo neen ro rej bōktok gospel. Amen. Im jekōṇaan kautiej im leḷọk ainikien kabbokbok im welcome e Reverend Honor e naan eo. Amen. Bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Amen. Ekwe, jouj im jijet. Iọkwe in jibboñōn epojak an raelep ñan aolep. Iọkwe in jibboñ epojak an raelep ñan aolep. Iọkwe. Amen. Iọkwe ej kalikkar Anij ilo mour kein ad. Amen. Amen. Jekōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn juon wiik ejeṃḷọk jaar pād ilowaan im lo ke ejjeḷọk jorrāān ear waḷọk. Kaṃṃoolol kōn an maroñ kọrọtok kōj ilo juon Sunday eo me eṃōj an kalikkar bwe iien ad eṃṃakūt jān kapijuknen. Ilọk ñan jikin jar eo ñan koba ippān doon, juon wōt bōro, juon wōt ḷōmṇak ñan kautiej Anij. Hallelujah. Hallelujah. Rainin ej raan in Sunday, amen. Jān jibboñ ñan lukkuun boñ an Anij. Im aolep iien ij ba kōnke jet iien eḷak tok jar, ewōr jekjek. Ak katok ippān Anij. Amen. Bwe rainin ej an, amen. Jino raan arro, jaar ṃakūtkūt im ṃōṇōṇō in lo an Anij eṃṃan im jipañ kōj kōn men in aikuj ko ad. Hallelujah. Naan, kōjro juon kile ñan Mr. and Mrs. Founder, Reverend Honey Patrick, ej kile kōj ilo jerbal kein me Anij ear likūti im kōjro ḷọk er juon eṃṃaan ñan kajutak juon jerbal eo me Anij ear likūti ioon aer. Jemaroñ in pād iuṃwin umbrella in an. Ña ij ba men in kōnke ña iar juon armej in jakoḷọk ilo mour in. Ālikin an rūkaki in aorōk kūr eo an Anij im itok ñan Ebeye, iar juon eo me ear barāinwōt poub ilo ukwe eo an. Ñan rainin, ña ij watōk eō juon wōt ri-ṃuri ñan Anij, watōk eō juon jema ilo area eo an Anij. Hallelujah. Kile aolep tikōn, rūkaki rein ijin, aolep kōrā eṃṃaan, aolep youth, kab Sunday school. Kile aolep ilo jibboñin. Jouj jar. Jemem ilañ, eo Jemem am Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn juon Sunday eṃṃan. Kwōmaroñ bar kaalikkar tok ñan kōm ilo am koba ippān doon ilo jibboñin rainin. Pojak ñan roñjake juon naan eṃṃan, juon naan ekajoor, juon naan ejiṃwe, bwe kōmin roñjake im ḷōmṇak kake im mour kake. Kōnke naan ko aṃ rej jetōb im rej mour. Katakin kōm, kōnono ñan kōm. Tata kōjerbal eo in erom juon men in kōjeraaṃṃan Irooj ilo jibboñ in ñan armej rein aṃ. Kōṃṃan bwe ña in erom juon speaker. Eḷaññe ejjeḷọk juon ri kōnono bwe en kōnono, eban ejjeḷọk ainikien ej waḷọk. Juon tool eo ñan kadedeḷọk juon jerbal. Jema, āindein ña ilo jibboñ in, ña in dikḷọk ak kwōn ḷapḷọk. Ña in zero im kwe eo kwōn bōk jidik. Joḷọk aō bōd. Eḷaññe kwōn likjab wōt an wiik ro jeṃḷọk ṃakūtkūt kōnono, ña armej. Jema, ña itok im kile eok. Kwōn bar kabbweekūk eō juon alen im bōktok Jisōs. Hallelujah, hallelujah. Jema. Ilo etan Jisōs. Amen. Matu 5 jebta. 4 jebta, 5 jebta, likūt ṇa ijeṇe. 4 jebta, 24 kab 25 eoon. Ij kōnono ippān doon im wanlaḷḷọk ilo 5 jebta ñan 12 eoon. Hallelujah. Ṃōṇōṇō ñe men ko reppen rej waḷọk. Amen. Naan eo ad jibboñ in rainin. Ṃōṇōṇō ñe men ko reppen rej waḷọk. Ej juon men in bwebwe. Ñe men ko reppen rej waḷọk ñan kōj, eṃōj ad jej oktak ṃōṇōṇō. Ekwe eñin Anij ñan kōj. Jen lale ilo 24 eoon, 25. 4 jebta ilo bok in Matu. Im ebuñbuñḷọk ilo aolepen Siria. Im rej bōktok ñan e ri nañinmej otemjej rej dāpij er kōn jabdewōt nañinmej im etan ko. Im ro tiṃoṇ raar mak ṇa ānbwinnier. Ro rej im ro raar aō. Im ej kemour er. Im eḷap jar ko an armej ren ḷoor e jān Galili, jān Dekapolis, im jān Jerusalem, im jān Judia, im jān rear in Jordan. Armej rein rej ḷoor Jisōs. Etal ijo, etal ieḷap. 5 eoon, 5 jebta 1 eoon. Ej ba im ke ej lo jar ko, ej wanlōñḷọk ñan toḷ. Im ke ej jijet, ri kaḷoor ro rej itok ñan ippān. Im ej waḷañi lọñiin im katakin er im ba. Amen. 2 eoon, 3 eoon ej ba, eṃōṇōṇō ro rejerbal ilo būrueir bwe aer aelōñ in lañ. Ṃōṇōṇō ñe men ko reppen rej waḷọk. Ej kōṃṃan bwe ṃōṇōṇō eo aṃ ilo aṃ jab inepata kōn jabdewōt ej ukōt pukotokun juon mejatoto eo ñan juon mejatoto eo me, mejatoto in būroṃōj ñan juon mejatoto in ṃōṇōṇō. Kōnke Anij ke ejjeḷọk būroṃōj, ejjeḷọk jerbal, ejjeḷọk men ko reppen rej waḷọk jān ippān. Ak iien otemjej ekōṇaan bwe ro ṃōṇōṇō jekdọọn ta. Amen. Jekdọọn ta ej waḷọk. Ak ṃōṇōṇō in me Jisōs ej ba, eṃōṇōṇō ro jerbal ilo būrueir bwe aer aelōñ in lañ. Jerbal in ejjab ñe ejjeḷọk jabdewōt ippān. Jerbal in ñe kōjro ej aikuji Jisōs. Kōjro kōṇaan bwe kōjro en ḷapḷọk ilo Jisōs. Ilo men ko an Anij, ilo būruōdro, kōjro naaj ba ej jabdewōt. Kōjro ej aikuj in ḷapḷọk arro pukot Anij in, pukot men ko reṃṃan Anij bwe en wōr men ko reṃṃan rej waḷọk. Im Matu ej ba eṃōṇōṇō ro jerbal ilo būrueir bwe aer aelōñ in lañ. Bwe ñe jej kōṇaan bwe jen ḷapḷọk ilo men ko an Anij, ej Ejjeḷọk kajjitōk arro aelōñ in lañ. Ejjab ḷōmṇak men ko ilo mour in. Bwe ilo men ko ilo mour in, jeban jolōt lañ kaki. Amen. Ak men ko an Anij raar kōṇaan bwe ren ḷapḷọk ilo mour rein ad, ej kōṃṃan bwe ren maroñ erom im juon ri jolōt aelōñ in Anij. Ejjeḷọk kajjitōk. Ekwe, kōn ñe ewōr aō kōṇaan, ewōr aō aikuj bwe in ḷapḷọk ilo men ko an Anij. Amen. Eṃṃan ro ettā būrueir bwe renaaj jolōt laḷ. Ettā bōro ej juon men eo ej kaalikkar kain armej rot kōjro. Ej juon ettā ej men eo ej kōṃṃan bwe kōjro en maroñ wanlōñtak jān ijo laḷ. Jej ba kōm kōṇaan bwe ren kautiej eok, kōttāik eok. Amen. Bwe ñe kwōnaaj kautiej eok, innām naaj jolōtḷọk eok. Im jej kōnono naan in eṃṃan ro ettā būrueir bwe renaaj jolōt laḷ, meḷeḷe in armej renaaj kautiej eok. Men in ettā. Mour in ettā ej bōktok juon utiejḷọk bwe armej ren jeḷā im kile kōj ke kōj armej in iọkwe, armej in ettā, armej in ṃool, armej in kea kōn ro jet. Armej in iọkwe, amen. Eṃṃan ro tūriaṃo bwe enaaj tūriaṃo kake er. Jej ba, naan ko an jej ba koṃwin tūriaṃo ippān ro rej tūriaṃo. Amen. Jañ ippān ro rej jañ. Ṃōṇōṇō ippān ro rej ṃōṇōṇō. Eo iien. Kōnke jen kobaḷọk ippāer ñan men ko reppen rej waḷọk. Ñe aolep men jej koba ippān doon ilo juon bōro, juon ḷōmṇak. Bwe renaaj jolōt, bwe renaaj mat, jolōt, bwe renaaj jolōt laḷ. Eṃṃan ro tūriaṃo bwe renaaj, ak, jino eo, eṃṃan ro rej kwōle im maro kōn kwōjarjar, bwe renaaj mat. Ikwōle kōn kwōjarjar. Imaro kōn kwōjarjar. Men kein ejjab itok jān men ko ilo mour in. Im men ko kwōj loi. Ak itok jān men ko an Anij. Kwōle im maro kōn kwōjarjar ej kobrak eok kōn naan ko an Anij. Bwe bajjek, kōnke kwōn mat im men ko reṃṃan ren maroñ in bōk jikier ilo wāween aṃ mour ilo mour in. Ṃōṇōṇō ñan men ko reppen rej waḷọk. Kwōkwōle, kwōmaro kōn kwōjarjar. Ekwe, kwōjeḷā ke mat ej bōk jikin. Lōñ mijinij ej bōk jikin. Ekwe, naan eo an Anij eobrak kōn būruō, eobrak ilo būruōṃ. Eṃṃan ro erreo būrueir bwe renaaj lo Anij. Amen. Erreo ke būruō? Erreo būruō im men eo ejjeḷọk lip ijin im matōrtōr im aolep men kein renaaj maroñ in pinej mejān jān Anij. Ak pinej jān kōj jān Anij. Eṃṃan ro erreo būrueir. Ña ij kōḷmānḷọkjeṇ ilo mour in. Kōnke elōñ iien ilo ad mour im jerbal. Elōñ men ko jej jar kaki ak ejjab maroñ bōk jikin. Ekwe, kōnke būruōd rej jañin itok ñan erreo in. Ej jañin itok ñan jeorḷọk bōd in. Bwe jeorḷọk bōd ke ej karreoik būruōd im ḷōmṇak ko ad. Im eḷak pād ilo ad dāpij, ilo ad jab jeorḷọk bōd, innām ej kōṃṃan bwe en block e aolep men ko me jen kar bōki jān Anij. Jeban aorōk bwe en erreo būruōd im jen jeorḷọk an doon bōd. Jen jeorḷọk bōd. Jibata, jema, kwōn jab ṇa ruōir, rej aet ta eo ren kōṃṃane. Ej kab ej aet ḷọk, deba āne. Deba āne. Ak ke ij wanlōñḷọk ioon debwāāl eo ej kwaḷọk naan in, joḷọk aer bōd. Bwe rejaje ta eo rej kōṃṃane. Eṃōṇōṇō ro rej kōllaajrak bwe renaaj ṇa aer doon ijin Anij. Naan in kōllaajrak. Kōllaajrak ej men in jān men ko lōñ laajrak, laḷtak, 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 laḷtak ñan juon laḷ. Aolepen karōk e an Anij ñe kōjro ej pād im pād ilo laajrak in an Anij im depet tok laajrak in Anij, ej ba kōjro nejin Anij. Amen. Amen. Hallelujah. Eṃōṇōṇō ri kōllaajrak bwe renaaj ṇa aer doon nejin Anij. Ña imaroñ ba bwe ij jab pād ilo laajrak eo an Anij, innām ekauwōr ḷọk ñan ña bwe in ṇa etan ro nejin Anij, eo nejin Anij. Kōnke aolep men ilo jerbal eo an Anij rej annañe tok juon family. Ewōr mama, ewōr baba, brother, sister. Laajrak laḷtak. Im mama, baba rej ban wanlaḷḷọk ñan juon laḷ im errelōñḷọk ñan brother im sister, ebōd laajrak in. Im oktak baaṃle in. Ak Jisōs, an Jisōs naan ṇe ej ba, eṃōṇōṇō ro ri kōllaajrak bwe renaaj ṇa aer doon nejin Anij. Lale ānbwinnin eṃōj an Anij kōj, ānbwinnin eṃōj an Anij kōllaajrake. Bar, mej, pā. Pā ewōr jerbal eo an pā. Ne ewōr jerbal an ne, eṃōj an Anij kōllaajrake ilo juon ānbwin. Im bọti, eṃōj tok ñan lọjilñi, eṃōj lọjilñi ñan engineer. Bwe ña eo ij pād ilo jikin. Ej ba ikōjake. Bar letok lọjilñi eo ij pād io. Kake kain armej rot ṇe. Kōnke lọjilñi in men ṇe ij pād io ak bọti eṇ ej men eo. Ebōd. Bwe lale ne ba, a pā itok, to jān ña eo ikōn jikin pā. Pā wanlaḷḷọk, wanlaḷḷọk, ne wanlōñtak ñan lōñ, jikin. Ej ba wōn an, ej aolep men in jepḷaak, ej. Wōn an ba, ta ḷọk kain ri armej ṇe, lukkuun ṃool ej, ejjeḷọk kain jekjek in armej ṇe. Ekōjake, lukkuun ṃool men in. Jekjek in rein, an Anij ba, eṃōṇōṇō ro ri kōllaajrak. Bwe renaaj ṇa aer doon nejin Anij. Ak eḷak pād ilo laajrak, pā eṃṃan an jerbal. Mej eṃṃan an jerbal. Aolep kain part ko ānbwinnin rej annañe tok laajrak in an Anij. Bwe eṃōj an kōṃṃan bar e Jisōs. Eṃōṇōṇō ri kōllaajrak bwe renaaj ṇa aer doon nejin Anij. Eḷak pād kōllaajrak in, eḷak lutōk will eo an Anij, ejjab kōjeraaṃṃan wōt pā im ne, ak ekōjeraaṃṃan aolep part, ḷōṃan part jidikdik in, a didikdik in laḷ tata, ebar lutōk will eo. Amen. Ebar pād ilo kōjeraaṃṃan. Im ṇa etan doon nejin Anij. Amen. Kiiō ej jab bwijḷọk ṇe. Eṃōṇōṇō ro eṃōj matōtōreer kōn aer kwōjarjar bwe aer aelōñ in lañ. Laḷ in ejjab bōjrak an matōtōre kwe im ña. Ilo arro kate kōjro im kajjioñ kwaḷọk Anij im kaalikkar Anij ilo juon plaque ilo mour ko arro. Ej ba, eṃōṇōṇō ñe armej naaj, eṃōṇōṇō ro eṃōj matōtōreer kōn aer kwōjarjar bwe aer aelōñ in lañ. Bwe eḷōmṇak ṃōk ippa ṃōk. Kōjro ṃōṇōṇō kōn men eo eṃṃan. Im rematōtōre kōjro. Kōtḷọk bwe ren matōtōre. Aolep in ej ba, kōtḷọk bwe men aṃ ren waḷọk. Bwe eban kōṃṃan bwe Anij en ṃōjṇọḷọk. Amen. Aolep men ko ilo mour in rej waḷọk ñan juṃae kōj ilo ad mour im jerbal ñan Anij, reban kōṃṃan bwe en oktak karōk im plan eo an Anij ñan kōj. Eban oktak. Ta eo Anij ej ba enaaj kōṃṃane, enaaj kōṃṃane. Hallelujah. Kiiō 11 ej ba, jen bar riit ippān doon, ej ba, eṃōṇōṇō koṃ ñe armej rej kajjirere kake koṃ im matōrtōr koṃ im naaj ba naan ko renana otemjej ṇae koṃ riab wōt kōn ña. Riab wōt kōn ña. Jisōs ej ba ña. Unin aer kōṇaan eok kōn ke ña. Unin aer matōrtōr eok kōn ke ña. Unin aer jab errā ippaṃ kōn ke ña. Ak naan eo ad ej jibboñ in ej ba, ṃōṇōṇō ñe men ko reppen rej waḷọk. Ej ba ij kajjioñ ke. Eitok men ko reppen im waḷọk ṇae kōj. Ak jelañlōñ im ṃōṇōṇō. Ta eo ej kalikkar e? Ej kalikkar ke naan ko an Anij reban likjab. Ñe eobrak būruōṃ kōn naan ko an Anij, kwōjeḷā, kwōjeḷā. Kwōjeḷā ke men kein rej waḷọk kōn ke eṃṃan eo an Anij ej itok bwe en waḷọk, en waḷọk ilo mour kein ad. Kwōlukkuun jeḷā. Raar matōrtōr Jisōs, raar debwāāle, raar likūt kāālōt ioon bōran, ak ear jab inetata. Amen. Kōn ke ejeḷā. Ejeḷā ke iṃaan ḷọk ijin, epen mej ie, ewōr eṃṃan, ewōr men in bwilōñ, ewōr men ko reṃṃan me raar jab waḷọk, ren waḷọk tok kōn ke ear ṃōṇōṇō ke men ko reppen rej waḷọk. Amen. Ṃōṇōṇō kōn men kein rej waḷọk. Ñe armej rej kōṃṃan, rej kajjirere kake im kawōkōt kōj, ak Anij ej ṃōṇōṇō. Amen. Wōn eo kwōn kōṃṃan ke? Anij. Ro ej kōṃṃan bwe ren pād ilo lañlōñ in an Anij. Aiseia ej ba lañlōñ an Jeova ej aō kajoor. Ecclesiastes ej bar kwaḷọk bwe lañlōñ an Jeova ej kajoor, ej aō kajoor. Hallelujah. Eṃōṇōṇō ñe koṃ armej rej matōrtōr koṃ, ba naan ko otemjej renana ṇae koṃ, Jisōs ej ba riab wōt kōn ña. Jeḷā ke ñe ear jab Jisōs, laḷ in im armej reban kar matōrtōr kōj. Aolep iien ñe ij kwaḷọk naan kein, ña ij keememej ke jerbal kwōj in, ña ij bōk bok in Baibōḷ aō ilo peiū. Im ña ij jerbal ilo kwōj in. Im ilo pād ilo teikan, ebooḷ armej rej pād ilo an teikan, ña ij elōñ Baibōḷ aō im riit. Riit ilo an teikan. Armej rej raṭeṇ im lale, jet rej kajjimemek, jet rej jab errā. A juon armej ej itok kōn kajoor eo an im ba, Radikal, kwōj jar ia? Iien kein ij jino youth, 1989, 90 eo. Ña ij kakajoor eok bwe in jab po ilo men in kapo, bōktok Baibōḷ aō ilo peiū. Rej ba kōnbar. Ij jab kōnbar ñan armej, ij kōnbar ñan Anij. Armej reban letok men ko reṃṃan ñan ña. Anij eo emaroñ. Bōktok Baibōḷ ilo an teikan, men in kajjirere. Iar jab watōk. Ito, ilikūt bar to kake Baibōḷ e. Ṃōñā in raelep. Ña ij letok ṃōñā in, ij letok Baibōḷ e im riit. Im kobrak e kōn naan ko an. Im kōtḷọk bwe armej ren lale ña im āinwōt kōjool, kwōḷak pād ijeṇe, āinwōt kōjool. Ejjeḷọk ṃōttaṃ. Reṃakoko in aetōl eok kōnke rej lo juon Baibōḷ ilo peiṃ. Iar jab bwe iar ñan kōṇaan eo me ikōṇaan bwe in ḷapḷọk kōn men ko an Anij. Ikōṇaan bwe in obrakḷọk kōn naan ko an Anij. Bwe jabdewōt iien ñe men ko reppen rej waḷọk, ijeḷā ta eo in kōṃṃane. Ebaj naan ṃaḷo in ñan jiroñ eo. Amen. Ñe ejabwe naan in Anij ilo mour rein ad, im men ko reppen rej waḷọk, inepata Anij ilo jikin. Kwōban ṃōṇōṇō. Amen. Etke jeban ṃōṇōṇō? Kōnke jejaje ta eo naan ṃaḷo ilo jiroñ kōj. A ejjeḷọk itok ñan naan kein an Anij ba, eṃōṇōṇō koṃ, ñe armej rej makūtkūt koṃ im ba naan ko otemjej renana ṇae koṃ, eba, jej ba riamour kōn ña. Kwōn jeḷā. Im kwōn jeḷā ke ñe men ko reppen rej waḷọk, o, jen ṃōk riiti ṃōk 12 eoon, yep. Koṃwin lañlōñ im kanooj buñbūruōmi, bwe eḷap jilkinejej ñan koṃ ilañ. Bwe ennaan aer makūtkūt ri kanaan ro ṃokta jān koṃ. Amen. Jilkinejej ej kōttar lañ. Eṃōkaj ilo laḷ in, eṃōṇōṇō ilo lañ eo an Anij. Aelōñ in kiiñ eo an Anij. Aolep men ilo mour in rej opposite men ko ilo lañ. Nana eṃṃan. Ṃōjṇọ kajuon. Pere tōmak. Aolep men lañ ej opposite laḷ, im laḷ ejjab maroñ in anjọ kōnke kōjro itok ñan men ko an lañ bwe kōjro en mour kake. Im laḷ ej letok nana im būroṃōj, ak kōjro ej ṃōṇōṇō kōnke men ko ilo lañ rej pād ilo mour kein ad. Amen. Jete ej jeḷā jemem eo ilañ ilo pein? Aolep rej jeḷā jemem eo ilañ. Amen ke? Jemem eo ilañ. Eba kwōn jen jar kōn jar eo an Jisōs. Jemem eo ilañ, juon jar. En kwōjarjar etaṃ. En itok aṃ aelōñ. Lale, ñan ia? Ke kōjro jar, im kōjro kile jar in an Anij, ak eba, an Jisōs ba, en itok aṃ aelōñ ñan ia? Ñan ippa im ñan ippaṃ. Ro rej kwōle im maro, ro rej ṃōṇōṇō, ro rej ṃōṇōṇō kōn aolep kain men ko ilo mour. Ñe armej rej makūtkūt, rej ba ṃōṇōṇō. Kiiō etōrein arro ba, Jema ilañ, en kwōjarjar etaṃ, en itok aṃ aelōñ. Ebajjeet, kōnke men ko ilañ ren itōn alikkar ilo men ko ilo mour eo aō, bwe in kwaḷọk aiboojoj eo an lañ ñan laḷ in. Ukot aolep men ko rej waḷọk im kōṃṃan bwe ta eo Anij ej kōṃṃane ilo mour ko arro en waḷọk ñan kajook men ko ilo mour in. Kōrā ro kōn anjọ. Men ko ilo mour in ro kōn anjọ. En kwōjarjar etaṃ, en itok aṃ aelōñ. Ren kōṃanṃan ankilaṃ āinwōt ilañ, ro ren kōṃanṃan ankilaan Anij. Kōjro. Kōjro jen kōṃanṃan ankilaan Anij. Kiiō ej ba bōran ilo lañ. Naan in an Jisōs, jar in an Irooj, juon jar eo ej kōṃṃan bwe kōjro en maroñ in reiḷọk im lale kadkadin pepe eo an Anij ke juon pepe eṃṃan ñan kōj. Karōk eo an ñan kōj. Ren kōṃanṃan ankilaṃ āinwōt bōran ioon laḷ. Ej ba rainin letok ñan kōm kijem rainin. Lale eṃṃan kein an Anij. Ke ejjab juon Anij bwe en likjab. Baibōḷ ej ba aolep armej otemjej ri riab, ak Anij eo eṃool. Amen, e? Kōnke men eo ej ba, ej kōṃṃane, ej kōṃṃane. Hallelujah. Ṃōṇōṇō ñe men ko reppen rej waḷọk. Eṃṃan Hibru 11 ektata. Hallelujah. Ñe men ko rej waḷọk reppen, remetak ilo mour in, kwōn kanooj in lañlōñ im ṃōṇōṇō. Bwe eṃōj Jetaṃ ilo lañ. Amen. Ebajeet, kwōj kōṃanṃan ankilaan Anij. Kwōj jab kōṃanṃan ankilaan armej, im kwōj jab kōṃanṃan ankilaan bar juon, ak kwōj kōṃanṃan ankilaan Anij Jemedwōj ilañ. Hallelujah. Ej ba jab riab, ekwe jab riab. Amen. Ñe ej ba jen tōmake, innām jen tōmake. Hallelujah. Ñe men ko reppen rej waḷọk, ke rej jab lo juon men eo me alikkar an itok ioon etan jipañ kōjro. Amen. Eḷap aō juon men epen kakōṃṃan arro ewōr ilo juon uwaak eo ilo tōre eo eṃōkaj. Ak ejjab āindein. Eḷaññe Hibru 11:1 ej ba, ak tōmak ej āinwōt lōke kōn men ko jej kōjatdikdik kaki im reiḷọk būruon kōn men ko jej jab loi. Tōmak eo in me ñe men ko reppen rej waḷọk, itōrerein arro wanlōñtak kōn tōmak in an Anij im kōjatdikdik kōjro kake ke ewōr juon eṃṃan itōn ko jikin meñe kōjro jab loe. Ak eḷap būruō ba ijeḷā, ilukkuun tōmak im ña ijeḷā ke eṃṃan eo eñṇe ej waḷọktok. Tōmak eo in me Anij ekōṇaan bwe armej ren lo Anij āinwōt aṃ lo juon men eo me kwōj lo kōn būruōṃ, tōmak kōn būruōṃ. Jej jab lo Anij. Amen. Im ejjab armej emaroñ lo Anij. Ak jej tōmak ke ewōr juon Anij. Amen. Jej tōmak ke ewōr juon Anij in uwaak jar. Ewōr juon Anij in naan in tōmak ko ad. Ewōr juon Anij in reitok im jāje jerbal ko ad, im wāween arro lōke im tōmake ilo arro mour ilo mour in. There is God, ewōr juon Anij. Ejjab mej. Ej mour. Hibru 4:12 ej ba, bwe naan in Anij ej mour im jerbal wōt. Im ekkañ jān jeṃḷọk jāje ruo mejān. Ej kile būruon armej im ḷōmṇak ko an būruō. Ijeḷā ḷōmṇak ko ad enaaj toorōk. Ej ba joñan an kile, etal ṃōṇōṇō me ijeṇ me elukkuun ṃwilaḷ ilo ānbwin. Ejeḷā, ejeḷā, ej lo iien. Tōmak eo in Anij ekōṇaan bwe kōjro en kōjerbale. Ñan arro tōmake ke men ko reppen rej waḷọk, koṃwin ṃōṇōṇō im kanooj in lañlōñ. Ak eṃōṇōṇō armej ro rej kwōle im maror bwe renaaj mar. Eṃōṇōṇō armej aolep kōllaajrak an Jisōs ej ba, ejjeḷọk juon ej ba, kwōn jab ineba, ejjab ba, kwōn jab, kwōn ineba ñan kōttar. Ej ba kwōn ṃōṇōṇō. Aḷe, bwe ḷōmṇak an Anij jerbal. Rej ba, ekwe, Joshua ba, jepen rupe Jeriko. Ej kōnono kōn an Anij kōjerbal men in bwebwe ilo mour in. Ej ba bōk jilel ilo mour. Ejjeḷọk juon en kōnnaan. Jab keoro. Rej ilọk ñan tariṇae, ak ejjeḷọk jāje, ejjeḷọk kein tariṇae, ak etan tariṇae Jeriko, ak Anij ej ba juḷọk aolep kein tariṇae kaṇe. Ej wāween arro kar tōmak Anij. Ak ejjeḷọk etan tariṇae rot in. Bwebwe wōt etan tariṇae kōn jilel. Kōmij jab etal, kōn ar ba naan in. Ak kōn tōmak in me Anij ear ba, bōk jilel, bōk jilel. Ṃaaj, ṃaaj. Rauli Jeriko. Aolep Jemaroñ in kōnnaan bwe raun wōt. Ij ba, men in bwebwe ñan jej mour in kōjerbal tōmak in. Ri tariṇae ro rej ba, bar lale ri Israel rej lukkuun tōl wōt. Tōl rej, ro ej bwe rej ukjid. Bōlen rej bwilōñ Jeriko bwe rej ukjid. Ak tōmak eo in. Kōn men eo jej jab loe ak ta eo jej loe, jej roñjake naan ko an Anij wōt. Tōmak kōn roñjake, im roñjake kōn naan in Anij. Āindein ri Israel ro raar raun, raan eo aer raun, 7 alen, ukjidel kiiō. Ke raar ukjidel, ainikien jidel ear ilōñ rup e Jeriko, ri tariṇae ro rej raar ṃan doon. Ebajjeet? Kōnke raar tōmak Anij. Kōnke raar kōjparok aer mour im pokake Anij. Ke Anij ear ba, eṃōṇōṇō koṃ ñe armej rej matōtōr im kajjirere kake im ba naan ko otemjej ñan er, riab wōt kōn ña. Ear waḷọk oror in Jeriko. Amen. Ṃōṇōṇō ñe men ko reppen rej waḷọk. Rej ba, eṃṃan, ij ba ña bar eṃṃan. Oran in eṃṃan eo juon. Ilo mour in oran in eṃṃan eo juon. Ak ilo ñan area eo an Anij, kwōn ṃōṇōṇō. Bwe tariṇae in ejjab arro. Anij ej tariṇae ñan kōjro, ñe kōjro ej roor tōmak ta eo Anij ej ba im roñjake an ainikien Anij, kwōn jab, kwōn ṃōṇōṇō. Innām ej take care of the problem. Enaaj bōk doon problem eo. Bōlen ewōr juon naan me taktō ba, ejjab unokan. Jej jino jab. Ak eo eṃōj arro itok riiti naan ko an Anij ba, kwōn kanooj in nañinmej im ṃōṇōṇō ñe men ko reppen rej waḷọk. Ak ro raar roñjake ta enaaj itok, ewōr juon negative ej itok jān nik, ej bar wiwa aṃ dein. Ke ewōr tōn ba, Jeova ear ba, kwōj roñjake nuuj eo jān laḷ ke? Ak kwōj roñjake nuuj eo jān lañ? Amen. Nuuj eo jān lañ, good news. Nuuj eo jān laḷ, what's up? Amen. 2 wiik jān kiiō, you dead, you die. Ak lañ ba, nejū kwōn jab inepata bwe aolep eṃṃan reaṃ. Ebajjeet? Ekōṇaan bwe kwōn ṃōṇōṇō. Jemaroñ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Anij ej juon Anij in kwaḷọk ṃool eo ñan kōj. Ej juon ej ba ñe kwōjeḷā ṃool eo, ṃool eo enaaj kōṃanṃan anemkwōj aṃ. Amen. Ṃool in ilo naan ko an Anij. Kwōn jutak pen ñe men ko reppen rej waḷọk, kwōn ṃōṇōṇō. Hallelujah. Nōbar Irooj Jisōs. Music, lañlōñ an Irooj ej kajoor. Al ippān doon. Hallelujah. Kwōn ṃōṇōṇō ñe men ko reppen rej waḷọk. Amen. Aḷ ro rej ba, men eo rej kōṃṃan kōjak men eo. Ekwe ij jab ba ta Irooj, ij lo ilo naan ko an Anij. Kwōn ṃōṇōṇō ñe men ko reppen rej waḷọk. Amen. Music, ṃaanḷọk. Jen jutak ippān doon. Hallelujah. Hallelujah. juon gentleman. Rally, ekkin eo ta, kōṇaan ba ilo būruōṃ? Eṃṃan, eṃṃan. Ej itok būruōṃ jeṃḷọkin naan. Jen ṃōk leḷọk ṃwiin kabuñ ñan Jisōs. Amen. Hallelujah. Kijenmej. Ṃōṇōṇō kōn men ko reppen. Ilo kwōj kaṃōṇōṇō kōn kake naan in. Armej in jar eo juon armej eo ejeḷā kijenmej. Kijenmej ilo jerbal kein. Men ko reppen rej itok, jekdọọn ta ñan jutak ko. Jekdọọn ta men ko, naan ko rej ba ṇe, ak enaaj jutak ko, ej kijenmej im niknik ilo jar. Amen. Juon armej in jar, ejeḷā kijenmej. Mour kein ad, ij lale katak kake. Ej aikuj ḷapḷọk mour in jar ippād. Bwe jen jeḷā kijenmej ilo men ko reppen ñe rej itok. Jen kijenmej ilo men ko reppen. Jen jeḷā ioon men ko me ṃōṇōṇō kōn men ko reppen ñe rej itok. Hallelujah. Etal bwe kwōj kōn tōl kōj ilo jibboñōn in rainin. Jān juon naan eo ṃōk jeran kake. Katak. Ebar tōl kar. Kwōj kōn mour in aō in maroñ. Jeḷā. Pād ilo eṃṃan eo Anij. Ikōṇaan kaṃṃoolol eok kōn naan in jān rōk in aṃ ro jemān. Ikōṇaan kaṃṃoolol eok kōn jerbal kein aer. Kwōn kaḷapḷọk tōrerein jerbal kein aer, tōrerein ministry in aer, ro jemān. Ikōṇaan kaṃṃoolol eok Irooj kōn juon naan eṃṃan, kōn jeran kake ilo jibboñ.